Buongiorno, grazie per essere qua così numerosi. Vabbè, sempre che corrono. Buongiorno, io sono Mario Cristiani della Galleria Continua e alla mia sinistra c'è Véronique Reffel che dirige l'Istituto del Mondo Islamico di Parigi, e ancora più alla mia sinistra c'è Mohammad Hafiz della Galleria Art Gallery che è qui dentro la fiera. Io sono della Galleria Continua, sì, siamo forse, non l'avevo detto. E ero molto contento, insomma, di fare questa presentazione e di invitare questi amici perché viaggiando, insomma, per lavoro fuori dall'Italia molto, ho avuto modo di entrare in contatto appunto con queste persone, ma anche con questa realtà dell'arte dal mondo, dal Medio Oriente, ma particolarmente anche dal mondo di cultura islamica, che molto fortemente si è presentata sulla scena internazionale. E ho conosciuto Muhammad alla fiera di Dubai, dove la nostra galleria è presente da 6 anni, mi pare dall'inizio, insomma, e sono rimasto molto colpito sia dai lavori che lui portava, degli artisti che io non conoscevo assolutamente, sia dal fatto di come lui anche portava avanti nel suo paese, nell'Arabia Saudita, il discorso sull'arte contemporanea. E quindi per me era molto importante che anche in Italia si venisse a conoscenza della loro esperienza. Infatti, come uno dei commissari della fiera, ho chiesto a lui di venire con la sua galleria qua a Torino, perché questa fiera, appunto, rappresentando un po' le proposte nuove, aveva uno spazio ideale in cui poteva far capire e far conoscere cosa sta succedendo da quelle parti. Adesso poi vi racconterà meglio di me lui direttamente, perché io faccio solo l'introduzione, perché dopo sono loro i protagonisti. Invece Véronique dal 2006 lei dirige un centro a Parigi proprio dedicato alla cultura islamica. Questo ha due aspetti per me interessanti: uno, che in Italia una cosa così non c'è e secondo me ci dovrebbe essere, e l'altro è che appunto lei è un'esperta che vede il mondo, diciamo, legato alla cultura dell'Islam dall'Occidente, perché credo che quello che è interessante, soprattutto per me è interessante, quindi per questo io ho organizzato questo incontro, è creare dei punti di dialogo, creare dei punti di scambio di conoscenza e di approfondimento, diciamo, di amicizia anche. E quindi mi sembra molto importante che loro vi raccontino che cosa vedono, che cosa stanno facendo, e che voi abbiate appunto informazioni anche di prima mano da persone che appunto credono molto nel lavoro che stanno facendo e che agiscono anche, soprattutto Muhammad, in un contesto non facile, nel senso che ogni cosa che viene fatto sull'arte contemporanea, e noi in Italia lo sappiamo che non è facile, ma in Arabia Saudita potete immaginare che sostenere un impegno di questo tipo è ancora più importante, ancora più forte, un po' anche perché connette, diciamo, sia gli artisti che anche tutta un'area di paesi in cui l'arte contemporanea, diciamo, non è così forte, e in più per noi, penso, e per moltissime persone è inatteso che in Arabia Saudita ci sia una galleria così attiva che propone progetti sia d'arte pubblica che nello spazio privato. Lascio la parola adesso, dopo questa lunga introduzione, a Véronique. Buongiorno. Bonjour, excusez-moi, je ne vais pas pouvoir continuer en italien. Je ne parle pas votre belle langue, mais j'aimerais beaucoup. Voilà, déjà, je vous dis, juste pour vous dire, je suis très contente d'être ici à Artissima. Et je remercie beaucoup Mario et la Galerie Continua d'avoir organisé cette rencontre. Et je vous remercie aussi d'être là et de vous intéresser à ce sujet.
C'est vrai qu'aujourd'hui, les choses ont un petit peu changé. Je pense qu'il y a quelques années, ça aurait été impossible d'imaginer qu'une conférence, une rencontre ait lieu autour de ce sujet dans une grande foire comme Artissima. De plus en plus, et notamment depuis le printemps arabe, depuis les révolutions dans le monde arabe, on voit des initiatives comme celle-là se multiplier. Et moi, personnellement, je ne peux que m'en réjouir. Puisque avant, en fait, il y avait une visibilité du monde arabe, du Moyen-Orient et du monde musulman dans l'espace de l'art, mais c'était souvent pour des raisons un petit peu sensationnalistes, c'est-à-dire notamment après le 11 septembre, on a commencé à s'intéresser et à regarder un petit peu cette partie du monde qu'on avait jusqu'à présent ignorée, mais c'était plutôt dans l'idée de voir les artistes comme des sociologues qui pouvaient expliquer pourquoi le 11 septembre a eu lieu, pourquoi il y a eu ce qu'on a appelé de façon un peu abusive le choc des civilisations. Donc c'était une espèce d'intérêt un petit peu voyeuriste, qui a eu des effets positifs dans le sens où des espaces d'exposition, des curateurs, des galeries, des musées ont commencé à regarder le monde musulman, mais toujours sous un angle que j'appellerais néo-orientaliste, au sens où c'est toujours un peu une création de l'Orient par l'Occident qu'on voyait, et on voyait des artistes qui jouaient un peu le jeu de ce qu'on attendait d'eux et réduisaient les cultures d'islam à quelques clichés comme le voile, le terrorisme, la situation de la femme ou ce genre de choses. Et ce dont je me réjouis, c'est qu'aujourd'hui, on voit, y a des galeries comme la galerie El Atre qui est invitée, et c'est une galerie que j'ai eu l'occasion de voir à Jeddah qui fait vraiment un travail remarquable. Et puis surtout, ce que je vois aussi, c'est que dans des galeries, j'ai envie de dire universelles, qui trouvent leur point d'ancrage en Occident, comme la galerie Continua, mais j'en ai vu d'autres aussi. Il y a de plus en plus d'artistes originaires du Moyen-Orient. Je pense notamment à Moataz Nasr, à la galerie Continua. Je ne sais pas si on va pas voir d'image. Je vous invite à voir son travail sur la galerie, sur le stand de la galerie. Et des artistes comme Moataz Nasr, comme aussi Mona Hatoum, comme Kader Atia, c'est des gens qui, à mon avis, permettent justement d'enrichir l'art contemporain dans le sens où ils ont à la fois une formation en histoire de l'art classique occidental et ils ont aussi une connaissance de leur propre tradition picturale, donc des arts d'islam. Et à un moment où l'art contemporain, dans certaines périodes, a pu paraître comme un art un petit peu en crise, qui recherchait des nouvelles sources d'inspiration, à mon avis, c'est ces artistes venus d'ailleurs, qui ont aujourd'hui toute leur place ici en Europe, en Occident, qui peuvent nous permettre d'explorer de nouvelles façons de concevoir, de recevoir et de percevoir le monde. Et donc je ne peux que me réjouir que des artistes comme ça trouvent un écho. Et Moataz Nasr, par exemple, c'est quelqu'un qui a fait beaucoup de travail vidéo, inspiré du cinéma arabe, mais aussi inspiré d'autres sources vidéo et cinématographiques. Et aussi, c'est quelqu'un qui a une œuvre très poétique. Là, on voit un extrait de sa vidéo. On peut voir je ne sais pas si vous connaissez, c'est le Dervish Tourneur. C'est une confrérie spirituelle musulmane, donc soufie, qui s'est beaucoup développée au Moyen-Âge, mais qui existe encore aujourd'hui, et qui ont un rapport extrêmement spirituel à la foi, et qui bien sûr font une part importante aux arts, à la musique, à la danse, et ça va bien évidemment à l'encontre d'une religion qu'on estime souvent à contresens fermée sur les arts, fermée sur la modernité. Les derviches tourneurs sont évidemment un courant de pensée musulman qui nous permet de voir qu'on ne peut pas réduire l'islam, bien sûr, à cela. Donc Moataz permet aussi de découvrir la poésie d'Ibn Arabi, donc tout ce patrimoine très riche qui est malheureusement encore pas assez connu, je dirais, en Occident. Ici, en Italie, il y a un riche passé entre le monde musulman et l'Europe, notamment à travers la Sicile et aussi à travers les échanges artistiques qu'il y a eu notamment entre Venise et l'Empire ottoman, où il y avait énormément d'affinités figuratives, par exemple dans la peinture persane et dans l'art du portrait.
Et donc ça, on a un petit peu tendance à l'oublier. Et donc c'est important, je pense que c'est vraiment un travail très important de montrer ces artistes qui sont dans ces deux traditions et qui sont vraiment, qui sont comme des passerelles extrêmement positives. Donc voilà, quelques mots aussi sur... mais après peut-être que c'est bien qu'on puisse peut-être se poser vous avez sûrement des questions à nous poser et qu'on puisse discuter ensemble. Quelques mots juste sur l'institut dont je m'occupe à Paris. Si vous avez l'occasion de passer, je serais ravie de vous accueillir. C'est donc un institut créé par la ville de Paris depuis 2006. On est dans un centre provisoire qui est dans le quartier de la Goutte d'Or, un quartier très connu pour son immigration et son cosmopolitisme. Énormément d'habitants qui sont là et qui viennent aussi bien d'Afrique subsaharienne que d'Algérie, mais aussi partout du monde, du Pakistan, etc. Et donc dans ce lieu, qui est un centre d'art et de culture, voilà, la conviction c'est qu'à travers l'art, à travers l'espace plastique, on peut vraiment aller à l'encontre de cette théorie fausse du choc des civilisations et on peut créer du lien. Et donc c'est un petit peu ce qu'on a envie de faire. Et en mettant surtout en valeur des artistes qui vivent aujourd'hui, des artistes, des intellectuels vivants, pas uniquement un âge d'or du monde musulman, puisque quand on parle beaucoup de l'âge d'or, en fait, on a tendance à penser que voilà, l'islam c'était très bien au Moyen-Âge, mais aujourd'hui c'est plutôt une période de dégénérescence. Or, c'est évidemment beaucoup plus complexe que ça. Il y a énormément d'artistes qui travaillent, qui vivent, qui expriment des idées fortes dans le monde musulman, et c'est pour ça que c'est important que l'art contemporain s'empare de ces sujets-là. C'est notre conviction aussi à nous, à l'Institut des cultures d'Islam. Et donc on organise des expositions, mais aussi des débats, comme ici aujourd'hui, des concerts, des projections de films, tout ce qui permet en fait d'aller à l'encontre d'une vision monolithique, figée et trop traditionnelle, trop exotique, je dirais, du monde musulman aujourd'hui. Et on expose donc le travail d'artistes comme par exemple comme Mona Hatoum, qui est aussi dans votre galerie. Voilà, moi j'aimerais bien aussi, on en reparlera peut-être plus tard, organiser une exposition d'artistes contemporains d'Arabie Saoudite, parce qu'on connaît l'Arabie Saoudite uniquement d'un point de vue géopolitique, et on a tendance à ignorer totalement ce qui se joue aujourd'hui, des artistes aussi importants que, on en parlait tout à l'heure avec Mohamed, que Ahmed Mater ou Abdou Nasser Garem. Il y a aussi beaucoup de femmes artistes en Arabie Saoudite, et ça va, je pense, à l'encontre de beaucoup d'idées reçues sur la question. Voilà, donc je vous invite, moi, à rencontrer ces artistes, à aller les voir sur les stands, et puis bien sûr à voyager, parce que c'est toujours une ouverture sur le monde, et c'est très important. Et comme tu le disais, Mario, aujourd'hui il y a beaucoup de foires aussi qui ont été créées au Moyen-Orient. Il y a celle de Dubaï, mais il y a aussi celle d'Abu Dhabi qui a lieu là en ce moment. Je crois que Lorenzo y est. Il y a Marrakech Art Fair qui va peut-être revoir le jour. Beyrouth Art Fair, enfin il y a plein de lieux comme ça. Ouais, que je vous invite à découvrir, puisque on découvre des galeries. Aujourd'hui, on a la chance de voir la galerie El Atre, mais il y a aussi plein d'autres galeries, plein d'autres centres d'art qui font ce travail de défricheur, de mise en avant de l'art contemporain au Moyen-Orient. Et je pense que ça va dans le bon sens. Dans un monde qui a besoin, voilà, de répondre à certaines questions, qui est un monde en crise, on a besoin de passer par là, je pense. Grazie Véronique, Thank you, Mario, for a very, let's say, interesting introduction, because I think it's much bigger than what we're really doing. And I've heard our name several times with Veronique, but I haven't understand anything, so excuse me if I repeat something that she already said. But I thought of just giving you an idea of our gallery and why we were created. We were born 5 years ago, and the reason we created the gallery is to promote Saudi art and to focus on Saudi art in the start of the gallery, feeling that the communication through art is a very accessible universal language that can be transformed and translated into many cultures and many languages. It travels through the barriers of language, culture, background, and it's very easy to express what the artist and what the culture is standing for. And 5 years ago with my partner Hamza, we
traveled around, we looked at all the events in the art world and didn't find any Saudi artist who had exposure, nor a gallery that was showing the Saudi art. And to some extent the Middle East was lumped all together in one word, the Middle Eastern art, where the way we see it in our part of the world, there are different pockets of Middle Eastern art. The Northern Africa behaves in a different way, the Levant countries, the Gulf countries, and the backgrounds and the behaviors of the people living in each part of this of the Middle East has a different way of expressing themselves and what they stand for. So we decided to open the gallery, and with the help of our friends around the world, Mario on top of them, we got the exposure for our artists to say what they're going through and what is happening in Saudi Arabia. That is, for a lot of people in the Western world, stereotyped in one way because of the lack of traveling to Saudi Arabia, the way we are portrayed after 9/11, the way everyone thought, how Saudis think, terrorism, fanatic religious. We thought that we had a role to tell the people around the world that Saudi Arabia is a little bit more than this stereotyping that is happening and how the media is portraying it. We want the people, the artists that represent the opinions of the people to express themselves and communicate to the world. So if you have the time and step to our booth, you would see that most of the art is either social commentaries or political commentaries or issues that the artists would like to talk about, that they're challenged with in their everyday life, that is a bit different than what the stereotyping is telling the rest of the world. Along the way, we discovered that along the way, is it good now? Yeah. No worries. Along the way, we discovered a big lack of institutions. In Saudi Arabia, we don't have government institutions. Maybe one museum that is not focused on contemporary art, no art production whatsoever, and no art schools. Not a school is specialized in art in Saudi Arabia. So we decided to take the gallery activities beyond that, beyond showing and representing. We do a lot of work with our artists in the production. We're looking at a production facility, artist studios. We help them in we place them in residencies. So the way we work with our artists is we put in a lot of time and effort, because some of them are only self-taught. The ones that Veronique mentioned, Ahmed Mater is a medical family doctor, and he has a job in the Ministry of Health. So, and he works there, and he's an iconic artist for us. Abdel Nasser Gharim, who's the second artist, is a soldier in the military, and he serves in the military and works and produces his art. Ayman Yusri is a self-taught biologist and has no idea about, never received any formal education about art. So we take it upon us not to only do this, but to actually take them to the next level and help them with their production, their education, their exposure, how they work with their art, and take it to a global standard that will help deliver the main message that actually provoked us to do this project. Yeah, I think I've covered most of the points I wanted to talk about. So, and please be, ask the questions. If something crosses your mind, we'd like Veronique or Mario, if you have something to add, I'm personally done. Grazie Mohammed. Molto interessante questi due primi saluti, e se qualcuno ha piacere di dire qualcosa dal pubblico. Un momento di sguido tecnico, grazie. Qual è il focus degli artisti, non so, tu che lavori all'interno del mondo arabo, qual è il focus degli artisti, no? Cioè di quelli che conosci, su quali temi lavorano in particolare?
volete, o riceviamo. A focus in terms of the work they produce? Content. As I told you, it's mainly social and political commentaries, at least in Saudi Arabia, and even in other parts of the Middle East. I think it's a very strong social and political commentary on what's happening around the region. There are a lot of stereotyping. There is a lot of expectations of religion, women's rights, issues of controversy amongst their daily lives, and the expectations from the recipient on the other end of the world. So I think that would be most of the focus, and if Véronique wants to add. Oui, bonjour. Je dirais qu'en fait, on a souvent tendance, comme je disais tout à l'heure, à réduire les artistes du monde arabe à certaines thématiques dans lesquelles on les enferme. C'est un peu ce que j'ai appelé, dans un livre que j'ai publié sur le sujet, une forme de néo-orientalisme. C'est-à-dire que les artistes du monde arabe, on attend d'eux qu'ils nous parlent de ce à quoi on les réduit. C'est-à-dire la femme va parler du voile, etc. On va parler du terrorisme. Or, ce qu'on peut voir, en fait, aujourd'hui, c'est que les artistes issus du monde arabe, ils abordent tous les sujets, en fait. Mais en leur apportant une coloration différente, dans la mesure où, comme je le disais, ils sont autant inspirés par l'histoire de l'art occidental que par l'histoire de l'art oriental. Ils la maîtrisent chacune, ce qui permet d'enrichir plutôt le moyen de production et les méthodes de création. Mais je dirais que dans les sujets ils sont traités dans l'art contemporain, ils sont universels, et qu'on soit originaire du Moyen-Orient ou d'Europe, on s'en empare d'une façon collective, mais avec cette spécificité qui est cet héritage de l'histoire des arts d'islam aussi. Mais c'est vrai qu'après, il y a bien sûr un nombre de sujets qui reviennent plus souvent, qui sont liés justement à l'actualité récente dans les pays arabes. Parce que, par exemple, depuis 1 an et demi, on a vu fleurir beaucoup d'expositions qui avaient comme thème la révolution, ce que c'est que de rentrer en résistance, ce que c'est que la question de la censure, comment créer dans un pays où la censure est toujours présente. Donc voilà, c'est des sujets dont les artistes arabes s'emparent, mais je dirais qu'on ne peut pas les réduire à ça. Et je parlais tout à l'heure du travail de Moataz Nasr. Ce que je trouve intéressant, c'est que Kandinsky, au XXe siècle, parlait du spirituel dans l'art, c'est-à-dire à une époque où les commanditaires ne sont plus les pouvoirs religieux, où la question de la religion et la question de l'art apparaissent comme séparées. Il y a quand même un espace pour la spiritualité, et je pense que cet espace-là, les artistes, notamment les artistes du monde arabe, l'explorent d'une façon vraiment intéressante, et apportent un supplément d'âme dans une forme d'art contemporain qui pourrait paraître sinon un petit peu asséché, un petit peu trop terre à terre. Donc je pense que ce rapport à la spiritualité, il est encore très fort, et c'est pour ça que je parlais de la poésie soufie et de Ibn Arabi ou des auteurs comme ça que les artistes nous permettent de redécouvrir ou de découvrir tout court. Quello, dico una cosa anch'io su Ramazo qua. No, quello che per me è importante anche nel lavoro che si fa da sempre è anche il livello dello standard, della maturità anche formale con cui si esprimono gli artisti. Per noi è sempre stato importante questo rapporto, diciamo, tra il contenuto e anche la forma, piacere di vederlo. Quindi quello che mi ha abbastanza stupito quando io sono andato è che ho trovato molti artisti che non riuscivo a capire o che per me non erano abbastanza interessanti, perché il tema sociale o il tema politico anche in Occidente si prestano per me molto facilmente a una retorica che, diciamo così, nasconde dietro una mancanza di capacità di sintesi. Cioè, si affronta un grande tema e poi quando lo vedi dici ma che roba ci fate vedere. Invece, anche se fanno due lavori diversi, perché magari ancora non si è sviluppato
delle istituzioni, non esistono attività commerciali che permettono all'artista di vivere indipendentemente da altri lavori, però questi artisti hanno una maturità linguistica non solo diciamo, legata al tema o al problema, ma anche un modo diciamo, di raccontarla e di farla conoscere per me, che non sono di cultura islamica o mediterranea, insomma, un po' implicato sì, ma vengo da un'altra cultura e per me questi sono artisti significativi, con qualcuno di loro lavoro e che altri li ammiro nelle altre gallerie, anche se non ci lavoro. Per cui questo per me è importante, cioè esiste, forse perché anche lo cerco, però esiste per me un'universalità dentro l'arte, è in quel punto lì che a me interessa creare degli incontri con persone che cercano quello, che lo propongano agli altri e che seriamente si impegnano a sostenerlo anche quando magari non è così facile. Per questo per me questo legame diciamo, di universalità è una cosa vera e quindi va sostenuta e va trovato il modo di farla condividere e farla diventare sempre più grande anche nei paesi in cui non è così e anche nei posti dove magari non si conosce esistono questo tipo di artisti con queste capacità linguistiche, ripeto. Gian Maria. Volevo chiedere, non ho capito bene, lei ha detto giustamente che l'arte è un linguaggio universale, però a me sembra che gli artisti occidentali parlino un po' a stereotipi rispetto all'arte orientale. Volevo sapere come vedono gli artisti orientali, islamici, l'Occidente, perché comunque ci sono linguaggi difficili da capire per culture diverse. Grazie. Fa la domanda anche te. Oh, rispondiamo volta per volta. Well, I think the point with regards to the difference in opinion is definitely something to be discussed. But the ease of communication and exchange of information through the language of art is much easier than the language of television or media. It comes from the actual streets of each of the countries. And this is a very healthy discussion and exchange of thought that we want to promote. If there's a Western artist stereotyping an Eastern one would answer in his own way and the discussion will be made. And I've personally seen some very interesting curated exhibition where the East and West come to discuss a point, and then it's up to us or up to the recipient, the viewer at the other end, to decide which side to go. You're not fed the information through the mainstream media. You're actually seeing what the population or what the artists reflect from the ground up to the exhibiting the work. I hope that answers that. Ouais, juste pour préciser, je pense en fait qu'aujourd'hui c'est un... Non, j'ai enlevé ça parce que ça perturbe. Je pense qu'aujourd'hui il n'y a pas d'un côté le monde oriental et le monde occidental. Je pense qu'en fait c'est des terminologies qui sont dépassées. Et je pense que, bon, par commodité d'expression, on est obligé de les utiliser, mais je suis vraiment persuadée qu'on vit dans un monde commun, un monde globalisé, pour reprendre le terme économique, mais au niveau artistique, ça se ressent aussi, en fait. Et voilà, pour moi, il n'y a pas cette scission-là. Et je pense que les artistes aujourd'hui ont des références communes. Je pense notamment, pour reprendre l'exemple d'un artiste saoudien, Abdunasser Garem, que j'ai rencontré il n'y a pas très longtemps à Dubaï, j'avais l'impression, en discutant avec lui, que son grand modèle c'était Damien Hirst. Donc c'est des références qui sont communes. Voilà, donc je pense qu'il y a plus de... On est obligé encore d'utiliser ces terminologies-là, mais elles sont pour moi vraiment désuètes en fait. Donc ça règle un peu la question en fait. Ecco, qui volevo... Si sente?
La mia domanda era questa: esistevano dei grandi pensatori che hanno scritto dei libri sull'esoterismo, e qui lo vediamo nei Sufi, parlando di unità trascendente delle religioni. Esiste anche un'unità trascendente delle arti, intendendo arte anche la produzione artistica islamica, secondo voi? I can replay in English, yes, please. You think we are working post-interpretation of Islam to come back to an old new Islam? They can maybe make a conjunction with other form of art worldwide. Do you think we are for a change in view of Islam? The way, looking at individual artists, you'd see some challenging the old ways of religion and coming up with more universal and metropolitan view of life, and others who still stay very I would say, to the essence of what they believe in. But one of the things that I personally feel strong about is that I like my culture. I like the way we live. Some people think that, well, Saudi Arabia has some restrictions and maybe to be removed or changed or done differently. But this, what the world should maybe consider and appreciate, that every population, culture, or social activity wants to live in a different way and wants to be appreciated and received as it is. I think there is more positive than negative in the social context and religious context of, at least I speak on behalf of Saudi Arabia or the way I experience it, but there are areas that we hope can be developed and improved, and these issues have been discussed openly and very clearly in the art and the art of communication. But you always have the mainstream, and then you have extremes on other sides. I'm sure there are extremes on the change side and the extreme on staying maybe or going backwards. But the mainstream respects, appreciates, and wants to continue with a little bit of improvement on some corners. So post or pre the Islamic situation might not be what we're looking for. We're looking for an evolved population. We're looking at evolving, in Saudi Arabia we're like running around with a term called evolution and not revolution, because I think issues of drastic change take a lot of time to settle down. But if a possibility comes across of evolving and coping with the rest of the world and being coexisting with everything around us, is the direction, the peaceful, logical one that keeps the world going in an easier pace. Io credo che il discorso che dicevate voi prima, la differenza tra Oriente e cultura islamica non serve più, come non serve più tra cultura alta e cultura bassa. Io credo che il linguaggio nasca dal surplus di anima che l'artista mette nell'opera, e questo surplus di anima che determina il linguaggio fa in modo tale che l'artista resti identico a se stesso con la sua cultura e si apra all'umanità. Posso? Vuoi dire qualcosa? No, mi sembra quello che diceva adesso Michele. Io conosco uno per uno dei ragazzi frivoloso, quello che diceva Michele, ma anche quello che diceva prima Massimo.
sono dei punti importanti. È chiaro e penso sia anche giusto che però cioè, esistono dei background che secondo me vanno rispettati, cioè, io non ho una capacità di, appunto, posso vedere i sufi, ammirarli, coglierli, ma non sono vissuto in quella cultura, non la conosco così bene da, credo, da poterla apprezzare come, o capire come la capisce uno che la vive tutti i giorni. Quindi credo che per me è un po' come il discorso così dell'incontro tra il globale e il locale, insomma, la nostra azione è sempre stata un po' in questo tipo di dialettica, perché far finta che non esiste le specificità, far finta che non ci siano cose specifiche, credo che sia riduttivo. Dire che tutto è uguale, poi è come andare a cercare le mucche la notte, insomma, tutto nero, non vedi niente. Invece ogni cosa ha una sua specificità e probabilmente appunto è riuscire a trovare nello specifico, nel dettaglio universale. Quello forse è la cosa più poetica che c'è dentro l'arte visiva, perché come diceva anche Muhammad, gli occhi vedono al di là della lingua, e dagli occhi che magari nascono le parole. A volte quando si dicono le parole magari si comincia i conflitti, invece quando vedi qualcosa da te che ti affascina è la stessa cosa che vede un altro, è affascinato anche se viene da un'altra cultura. Allora in quel senso lì per me l'arte visiva, come dicevo all'inizio, può avere questa funzione di creare un passaggio nelle due direzioni, cioè non c'è uno che va dall'altro e dice ora fai così, io non te lo dico io, dovunque vada, no? Sia verso l'Occidente, verso il Medio Oriente, verso l'Oriente o verso anche l'America, non lo so, un'altra parte dell'oceano, non è che il mondo è bello e grande per quello. Forse quello che per me è importante è che potremmo pensare a un mondo che esce dall'idea di colonizzare gli altri, e forse gli occhi ci possono permettere di andare più lontano di dove andiamo con le parole, perché con le parole tu devi saper leggere per poter vedere, e per saper leggere devi essere di una cultura. Io quando vedo le scritte di Muatazza, sì, mi fa la traduzione lui, ma per me sono dei bei segni sul muro, non riesco a leggere cosa c'è scritto. Più bravo lui, magari ha imparato a leggere quello che abbiamo scritto noi forse, però il senso profondo anche di quello che è scritto difficilmente lo coglie anche uno che vive dentro quella cultura da tanto, per questo ci sono poeti e gli altri. Quindi credo che gli occhi, come dire, quello che vedi attraverso l'arte visiva è un bel punto di incontro, e è importante che rimanga anche come qualcosa che si vede e in qualche modo non si può toccare o comprendere completamente, perché in quella incertezza possiamo evitare lo scontro. Per me il problema della violenza non riguarda solo l'Islam, cioè è un problema che esiste dentro l'uomo, tutti gli esseri umani hanno questo. Penso che gli occhi sono forse la cosa più delicata con cui possiamo avvicinarci agli altri, quindi è importante l'arte visiva per quello, per me.